be unforgiving spirit. Il peut être, l'esprit ne pardonne pas. Il peut être sous. Il peut être sous. Il peut être sous. Il peut être sous. Thank you, Abaya. Priez demander Abaya. Priez demander Abaya. Thank you, Abaya. Papa, efface ces chaussures. Dans mon lien de sang, dans ma famille, dans ma maison, dans mon mariage, dans mon foyer, dans la vie de mes enfants. Quelles chaussures nos ancêtres sont laissés là-bas? What is the shoe that our ancestors left in the family? They left in the family, they left in the house, they left in my father's house, they left in my bloodline. That Satan is passing through to attack me. To attack me. Papa, remove it by fire. I plead unto you, Abaya. I plead in this deliverance. I plead, Abaya, aie pitié de moi. Deliver me, show me mercy. Abaya, aie pitié de moi, que ces chaussures soient éliminées. Have mercy upon me. Moses refused to. Moses did not understand. He did not deal with that shoe. The shoe deal with him. Moïse n'est pas attaqué cette chaussure. Cette chaussure, il est attaqué. Cette chaussure, il est attaqué. Tu veux aussi que cette chaussure t'attaque. Il a été attaqué maintenant et tu ne vois pas ça. Mais aujourd'hui, il a été réveillé ça. The enemy has been passing through that shoe, attacking you. But you never understand. But today, Yah is revealing it to you. Deal with that shoe. Pull that shoe out from your father's house. From my father's house, I pull it out. Every evil shoe, every demonic shoe, every satanic shoe, every Luciferian shoe, every witchcraft shoe, every shoe they place in my family, any shoe they place in my household that the enemy are using to attack me. Papa, I decree and I declare, let that shoe be totally be removed by fire. Let it be removed by fire. Let it be removed by fire. Let that shoe be removed by fire. Let that shoe be removed by fire. Thank you, Abaya. Thank you, Yeshua HaMashiach. Thank you, Adonai. Thank you, Elohim. Thank you, King of Glory. Father, remove that shoe. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Yeshua HaMashiach. Thank you, Abaya. We worship you, Yah. We reference you, Yah. In the name of Yeshua HaMashiach, we pray. Abaya, I confess every sin of my ancestors, every sin of my parents, knowing and unknowing ones, every of my sin, Abaya, I confess. I ask your mercy. I ask your mercy. I ask your mercy. I ask your mercy to locate me. To locate me in the third day of this deliverance. In this third day of this deliverance. Let your mercy locate me. Let your mercy locate me. Let your mercy locate me. Locate my household. Locate my household. Locate my family. Locate my children. Locate my bloodline. Locate my father's house. Your mercy, Abaya. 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 Locate us. Locate us. Locate my ministry. Your mercy, Abaya. Your mercy, Abaya. Forgive us. Forgive us. Forgive us. Forgive us. All our sin. All our iniquity. All our sins. All our iniquity. Iniquity of my father's house. Iniquity of my ancestors. Iniquity of my ancestors. Iniquity of my parents. My iniquity. Abaya.
Forgive me. Forgive me. Forgive me. Cleanse me. Wash me. Purify me. In the name of Yeshua HaMashiach. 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 Priez, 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 priez. Demandez sa miséricorde. Demandez sa miséricorde. Ask for his mercy. Ask for his mercy. Ask for his mercy. Ask for Elohim's mercy. Papa, we come to the throne of mercy. We come to the throne of mercy. In the court of mercy, Abaya. Discharge and acquit us. Discharge and acquit us. Discharge and acquit us. In the court of your mercy. In the court of your mercy. Discharge and acquit us, Abaya. Discharge and acquit us. Abaya, have mercy. Deliver us. Deliver us. Deliver us from the sins of our parents, from the sins of our ancestors, from our iniquity, from all the iniquity in our bloodline. Papa, aie pitié de nous. Papa, pardonne-nous. Papa, délivre-nous dans toutes les iniquités, tout péché, dans mon lien de sang, dans mon lien de sang, dans la maison de mon père, dans la maison de ma mère. Oh, yeah, aie pitié. Oh, yeah, aie pitié. Abaya, have mercy. Abaya, have mercy. Have mercy upon me. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. In the name of Yeshua HaMashiach, we pray. Every ancestral chain of bondage, ancestral chain of bondage, ancestral chain of evil foundation, drawing us, drawing me into failure, into sickness, into infirmities, into diseases, malady, into diseases, into untimely death, into untimely death, into untimely death, into poverty, into poverty, into disfavor, disfavor, into dishonor, into dishonor, into shame, into shame, into shame, into failure, at the edge of miracle, at the edge of breakthrough. La chute à la tête des miracles. À la tête des miracles. Moïse était tombé à la tête de son miracle. Voici la terre promise. C'est devant toi. C'est ça que tu vois là. Mais tu ne rentrerais pas. That's a failure at the edge of miracle. Moses was shown. Look at it. Look at it. Abaya said, so that you know that I'm not joking with you. I'm not playing. See the promised land, Moses. That is failure at the edge of miracle. That's what foundation does. What brought him down? Foundation. Qu'est-ce qu'il a fait de tomber? Qu'est-ce qu'il a fait de faire l'erreur? Qu'est-ce qu'il a fait de chuter? À la tête de sa miracle. C'est la fondation. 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 Abaya, il a devient Moïse. Pour savoir que je ne jouais pas. Pour savoir que je n'ai pas promis, je n'ai pas donné de faux promesses. Depuis 40 ans. Tu es quel âge? Depuis quel âge? Depuis quel âge que tu as raconté Yahusha? Pourquoi cette promesse ne vient pas? Au lieu de venir, c'est la chute, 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 la chute. Problème, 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 problème. Ta fondation. Ta fondation. Attaque ça. Là que nous sommes. Attaque ça. 40 years of ministry. At the edge to celebrate. I have heard pastors. G.O.
50 years, 60 years in ministry, 80 something years is age total. That's when a young banana seduces him into fornication. When he's about to relax. When he's about to celebrate that I have finished well, they bring him down. J'ai déjà vu le pasteur, j'ai attendu le pasteur. Après 50 ans de ministère effectif dans le Seigneur, totalement avec son âge, 80 plus, il a en train de parler de repose. Il a en train de parler de dire, oh, Dieu est bien fini. Maintenant, j'attends mon cran pour partir. C'est le temps là. Un fils, il a séduit avec son sein, avec sa face. Papa, il a tombé. Papa, il a fait goûter. Il a fait goûter. Qu'est-ce qui a fait ça? Sa fondation. Quand il a pleuré, venez voir l'homme de Yah. L'homme de Yah dit, papa, va vérifier ta fondation bien. Va vérifier ta fondation. Il y a quelqu'un qui a fait ça. Il y a quelqu'un aussi dans ta fondation. Quand il a vérifié, il a trouvé que c'est mon grand-père. C'était mon grand-père. Mon grand-père, à cet âge aussi, il a violé une fille de cet âge, 18 ans, 15 ans. Il a violé. Oh mon Dieu. Oh mon Dieu, qu'est-ce que je vais faire? Qu'est-ce que je vais faire? Après 50 ans de travailler avec toi effectivement. Ne joue pas avec la fondation. Je te dis là, hier, c'est lui qui amène les problèmes répétés. Tu vois ça dans ta ligne, dans ta famille, il répète. Il répète. Accident te répète tout le temps. Accident tout le temps. Tu dis ça attaque. C'est pas attaque. C'est ta fondation. Tu regardes ta famille. Je vous dis hier, quelqu'un voulait marier. Le jour que tu voulais marier, le jour que ta date de mariage, vous allez te préparer pour le mariage. L'appel que vous attendez. Bon père est mort. Mon bon père. Mais il n'est pas malade. C'est comme ça qu'on a trouvé ça le matin. Quoi? Le jour de mon mariage. Le jour de mon mariage. Le mari l'a dit. Mon papa, c'est lui qui devait nous amener. Ah, non. Hé, madame. Le mariage lui a... Attends. Madame a dit... La fille a dit... Mais attends, qu'est-ce qu'on va faire maintenant? Tu me dis qu'est-ce que... Oh, je sais pas, c'est mon papa qui vient de mourir là-haut. Tu me dis quoi? Va là-bas avec le mariage. Il est parti. C'est comme ça, le mariage. Après tout, je n'ai pas fini cette histoire. Après tout, c'est ça qui est arrivé. Après tout, on doit fixer l'enterrement et tout. Immédiatement, la famille, après la mort de cet monsieur, immédiatement, la famille est rentrée dans le combat. Combat de quoi? Comment il va partager l'héritage? Comment il va partager l'héritage? Ah! Le gars, le fils, il dit, ah, mais c'est pas ça qui doit être nécessaire maintenant. Regarde, le mariage a fait. Ma papa, il a le problème, il a commencé. Après tout, qu'est-ce qui est arrivé le mieux? La femme, la soeur, il a dit, bon, comme c'est comme ça, on va continuer notre... Il n'y a rien, on ne peut rien faire. Elle est enceinte. Le mariage s'est annulé. Elle est maintenant enceinte. Sans doute, sans rien. Tu as vu? Tu as vu sa réparation de fait? Mariage annulé, tout est gâté. Tout est renversé. Ta vie est comment? Alléluia. Tu es en train de poursuivre ça. Tu es en train d'avancer, l'autre le détruit. Je ne sais pas même si tu vas commencer là.
Je sais pas. Je vais maintenant. Qu'est-ce qui est ça? On est juste tout le là est déjà détruit. Oh non, non, non. Foundation. I did not finish it yesterday. That sister, that brother. On the wedding day, the husband, father, was not sick. He's the one that is going to give them away, preparing the marriage, everything. They just receive phone that is dead. Waiting, die. The man had it. How can my papa die like that? He was not sick. What is going on? Jesus Christ of Nazareth. Drop the wife. Please, please, please. The wife is calling him. No, let us talk now. Talk waiting. Don't you hear that is my father is one that. What is that? Please leave me alone. He rushed. Getting to that place. That's true. That wahala started. What do we do? In mortuary, in this thing. As they were doing that one, family have started a problem for the next thing. See what foundation does. What next thing that started is inheritance. Oh, you never see people who have money. Immediately they die. Especially in polygamy or this thing. Anyone go to I have seen it. The young one that drive motor go out, he hear it, he will just park the motor somewhere there. If it is this one that I hold, I really hold this one. This one I go sell and beat. I go sell and take and start my own life before battle. Real battle go start in the house. The other wife will go call him picking. If it's a company, we say that, you see, your pardon die now, you see that company you add here, you know all the where the document is. Go and carry it and hide it. Go and hide everything now. If you have access to the account, block the account. Transfer everything, necessary thing, any amount you can be able to transfer there. Do that transfer right now. The man don't die. If you are in polygamy, I have seen it. I grew up with friends like that. Hallelujah. Amen. Foundational problem. Si tu n'es pas encore vu ça, moi j'ai grandi avec les gens comme ça. Si la personne il est riche et il a aussi, il est dans le polygamie. Hey. Il dit quand ils sont entendus qu'il est mort. S'il y a parmi de son fils qui a été de conduire un de sa voiture qui est bien, il a attendu que papa est mort. Monsieur là il est mort. C'est vrai? Vous êtes sûr? Il va d'abord garer cette voiture quelque part. Il va garer ça d'abord. Revenir en pied. Venir confirmer si c'est mort. Si c'est ça que j'avais, que ça reste d'abord là-bas. Si je veux vendre ça pour continuer ma vie. S'il y a les sociétés, s'il y a les gens qui ont les sociétés partout comme ça, parmi les sa femme qui va appeler l'autre, s'il y a son enfant qui travaille là-bas, il va dire, hey, toi, Jean, qu'est-ce que tu as dit à ta soeur que ton papa est déjà mort? Non, maman, comment il est mort comme ça subitement? Et flou calme, ferme ta bouche. Tu connais où que tout le document de cette société, il t'a pris, il est? Oui, maman, garde ça, enlève tout ça là-bas. Enlève tout ça, va aller cacher ça vite, que tu vas cacher ça. Si c'est possible même, tu es l'accès sur le compte de ta prise. Oui, maman, transfère tout ce qui est nécessaire et possible immédiatement dans ton compte ou dans mon compte. Ok? La guerre est commencée. C'est ça qui est arrivé sur le monsieur. Fondation, problème de fondation. Tous les choses sont déjà partagées. On n'y a pas encore mis dans la morgue. Ils sont déjà tout partagés. C'est comme ça qu'il a fait de cette mission. Qui va maintenant marier? Quel mariage? That's how the issue of that man happened. Who will now marry? Which marriage? Which marriage? Before you know it, the woman in Nakami, he carry belly. No doubt, nothing at all. Because foundation will wait for you the day of your glory. The edge of manifestation.
Parce que fondation, il va t'attendre le jour et le temps de ta gloire, le jour que tu vas le manifester. C'est pour cela que la Bible, Yeshua dit, priez-vous sans cesse. Le repos, ne donne pas le repos. Hallelujah. That's why Amashiach said what? Pray without ceasing. No retirement, no tiredness. Fasting and prayer is the key to unlock and to destroy foundation. C'est jeûne et prière la clé que tu peux utiliser pour renverser, détruire, briser la fondation. Jeûne et prière. Sans cesse. Alléluia. Les gens qui ne connaissent pas. Cherchez le vrai église. Thank you, Abaya. Thank you, Yeshua HaMashiach. So that prayer I say, prayer dit. Continue. Il dit. That ancestral power. Ancestral power. Ancestral power. Ancestral power. In my foundation. In my foundation. Waiting on the day of my manifestation. That brings failure at the edge of my miracle. At the edge of my miracle. At the edge of my miracle. You are a failure. Today, I come against you. I come against you. I come against you. Fire over here. Roast them to ashes. Rotile. Fais d'Elohim. Fais d'Elohim. Rubbish them. Rotile. That ancestral chain. Cette chaîne ancestrale qui attire le chèque, les dettes, la difficulté, la honte sous moi, qui attire la honte sous moi, qui attire infirmité, la maladie sous moi, l'infirmité sous moi. La mort prématurée. Tout bon chose, il met dans ta main. Tout bon chose, il meurt dans ta main. Tout bon chose, il touche ça dans ta main. Tout bon chose, il touche ça dans ta main. Il touche ça dans ta famille. Il touche ça sous tes enfants. Il touche ça dans ton ministère. Il touche ça dans ta... Hey! Pray! Get angry with this issue. You must be angry with this issue. Tu dois prier en colère contre ces choses. Dans la maison de mon père, bonne chose il met. In my father's house, good things dies. He kill good things. He kill good things. He kill good things. In my father's house, in my family, in my bloodline, among my siblings, he kill good things. He kill good things. He kill marriage. He cause barrenness. He cause paralysis. He cause poverty. He cause poverty. I command you, be roasted by fire. That chain, that ancestral evil chain, drawing failure, drawing shame, drawing disgrace, drawing darkness upon my family, upon my household, upon my father's house, upon my ministry, upon my calling, drawing repeated problem, bringing loss of life, terminating life untimely, terminate life untimely, making everybody to cry in the family. Why are you supposed to celebrate? Why are you supposed to rejoice? Causing accident in the family. Qui a habitué de faire accident dans ma famille, dans ma vie.
accidente dans ma famille, dans ma vie, dans ma liée. Aujourd'hui, c'est l'affaire, déterminé, de détruire ces chaînes, de brise, de robe. I destroy, I break that ancestral chain. What you draw evil, negative, failure, disappointment, shame, sickness, sorrow and pains, difficulties upon my life, upon my marriage, upon my home, upon my children. Today is your end. I terminate you. I rubbish you by thunder, by fire. Abaya, release your fire. Let it be rubbish. By thunder, by fire. That infirmities, that diseases, that sickness, it have drawn into my life, to my family, to my home, to my household, to my father's house, to my mother's house. I terminate it, I destroy it, I command it, be rubbish, by fire. Elohim, release your fire upon my father's house. Every poverty, that foundation have drawn that foundation, evil foundation in my father's house, that evil foundation. Oh yeah, it's terminated, it's destroyed. Today, your fire of Lord, fire of the Lord, fire of Elohim, destroy it, rubbish it, crush it, destroy it, rubbish it, fire, the Lord, rubbish it, yes, priez. Ne jouez pas avec une fondation. Don't play with the foundation. Ne jouez pas avec fondation. Il bring failure, disappointment. Ne jouez pas avec ça. Unsuccessful life, you do nothing. You become tired of this life. It's foundation. It brings struggling. You walk like elephant. You eat like a rat. You eat like an ant. It's a foundation. Tu travailles comme éléphant. Mais tu manges comme le fourmi. Mais tu travailles comme éléphant. Hey, c'est la fondation, bien-aimé. C'est la fondation. Tu as fait tout pour réussir, tu n'arrives pas à réussir. Tu as fait tout pour réussir, c'est pas possible. Tu as fait tout pour réussir, c'est pas possible. Tu es maintenant fatigué de la vie. C'est ta fondation bien-aimée. Priez. Romps-les par le feu. Abaya, relâche ton feu de jugement. Assez. De cette activité de fondation magnifique dans ma vie. Dans ma destinée. Assez. Amashak, terminez-les. Lion des tribus de Juda, terminez-les. Dans cette délivrance. C'est le troisième jour, bien-aimé. Assez. Pourquoi tu ne veux pas célébrer? Pourquoi tu ne veux pas danser? Chaque fois que tu voulais célébrer, c'est autre chose. Hey, why can't you celebrate? Why can't you rejoice? Each time that joy want to come, each time you want to celebrate, each time you want to rejoice, it's another pain, it's another sorrow. Let it be tabulated right now. Abaya, destroy it now. The Bible says, it is for this reason Amashak manifested.
Hamashiach manifested for this reason. Yahusha Hamashiach manifested. He manifested. He took all. He took all. He took all the curses. He took all. He nailed it on the cross of Calvary. He nailed it. He nailed it. Hamashiach. Hamashiach. Papa, come by fire. Papa, come by fire. Papa, come by fire. Papa, come by fire. Terminate this sorrow and pain upon my life, upon my family, upon my generation in my bloodline. Terminate it now, Papa. Terminate it now, Papa. Terminate it now, Papa. This sorrow and pain upon my children. Getting good things and losing it quickly. Yahusha. Getting good things and losing it. Getting good things and losing it. That is foundation. Priez, appelle Abaya. Dis Abaya. Terminez cette affaire. Terminez. Oh, il y a pitié de moi. Regarde mes enfants. Regarde ma famille. Regarde mon foyer. Regarde la maison de mon père. Quand le bon chose n'est jamais duré. Le bon chose ne dure pas dans notre main. Le bon chose ne dure pas dans notre main. Les bonnes choses ne durent pas dans notre main. Et quand le bon chose se rentre dans notre main, il s'est terminé vite. Il termine vite. Il termine vite. Le bon chose n'est jamais duré dans notre main. Le bon chose n'est jamais duré dans la maison de mon père. Il n'est jamais duré dans ma famille. Pourquoi Abaya? Pourquoi Abaya? Pourquoi Abaya? C'est la fondation. C'est la fondation bien-aimée. C'est la fondation bien-aimée. Tamile, tuile, tuile, rompuile, rompule, rompule. Assez, c'est assez. Assez, c'est assez. Assez, c'est assez. Au nom puissant de Yahusha. Au nom puissant de Yahusha. Au nom puissant de Yahusha. Priez, bien-aimés. Priez, bien-aimés. Prie, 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 prie. Prie, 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 prie. Aha, aha, aha. Aha, aha, aha. Before you can get any good thing, you will suffer. You will cry. You will struggle. You will struggle before you get good thing. But when you want to vanish, very easy it vanish. Very easy it disappear. Very easy it disappear. That is foundation. That is foundation. Hey! Hey! Priez bien-aimé. Priez bien-aimé. Quand tu fais quelque chose de bien, quand tu fais quelque chose de bien, tu vas souffrir, tu vas lutter avant que tu trouves ça. Avant que tu trouves ça. Mais quand ça voulait disparaître, c'est très facile pour disparaître. C'est très facile pour disparaître. C'est très facile pour disparaître, bien aimé. C'est la fondation. C'est la fondation. Hey! Qui m'a maudit? Qui a maudit ma fondation? Abaya! Abaya! Détruis la malédiction de ma famille. Who has caused my foundation? Who caused my foundation? Abaya! Destroy every cause. Every foundational cause. Every foundational cause. Every foundational cause that I am going through. That my foundation is going through. That my father's house is going through. That my lineage is going through. Abaya, terminate it. Destroy that causes. Destroy that cause. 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 Papa détruit cette malédiction. Cette malédiction. Dans ma fondation. Dans ma fondation. Cette malédiction. Cette malédiction. Qui attaque. Qui attaque. Qui attaque. No progrès. No progrès. Qui attaque. No progrès. Qui attaque. Ma progrès. Qui attaque. Mon avancement. Mon avancement dans le Seigneur. Qui attaque my ministère, mon appel. That cause that attacking my ministry and my calling. Abaya, destroy it today. Destroy it now, Papa. Don't let it pass now, Abaya. Have mercy upon me. Destroy that cause. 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 Yes. Destroy it. Destroy it. Yeshua Hamashiach. Destroy it. Generational causes. Generational causes. Generational causes. Generational causes. In my foundation. Malédiction générationnelle. Dans ma fondation. Soit terminé. Soit terminé. Par le sang de Yahusha. Par le sang de Yahusha.
generational curses in my foundation, generational curses in my foundation, be terminated by fire, by thunder. Generational curses in my foundation, in my father's house, in my mother's house, in my lineage, in my place of birth, be terminated in the name of Yahusha, in the name of Yahusha. Terminate it. Yes. Thank you, Abaya. Priez. Yes. Abaya. Il est dans le travail. Amashak, il est dans le travail. Il dit appelle-moi. Je vais vous répondre. He said, call upon me. Amashak said, call upon me. I will answer you. I will give you deliverance. I will set you free. Call upon me. Because you have known my name. He said, because you have known my name. Because you have known his name. We shall call upon him in the day of trouble. He will answer us. Abaya dit, appelle-moi. Il dit parce que tu connais mon nom. Quand tu connais mon nom, tu m'appelles. Le jour de ta problème, le jour de ta détresse, appelle-moi. Je vais te répondre. Appelle Abaya. Il dit, je vais te répondre. Je vais te délivrer. Appelle-les. Trop c'est trop. Pourquoi tout le monde? Pour tout le monde, dans la famille, marche dans la même voie, la même modèle. Why? Everybody in the family, in the same pattern. Nobody can help each other. Break that pattern. Break that pattern. Pourquoi dans la famille? Tout le monde dans la même voie, dans la même chemin. Il n'y a pas quelqu'un qui peut aider l'autre. Personne ne peut pas aider l'autre. Dans la famille. Vous dites que vous êtes chrétienne. Ça, c'est quelle chrétienne? Ça, c'est quelle chrétienne? Dans la même modèle de la vie. Tu dois briser ça. Assez, c'est assez. Et déclare la parole de Yah. Thank you, Abaya. In the name of Yeshua HaMashiach. I command now. Command maintenant. Ancestral rivers that we are drinking in my father's house. To river des ancestral. On a été des bois dans la maison de mon père. River ancestral. Que tout le monde boit dans la maison de mon père. River ancestral. Ancestral rivers. We are drinking in my father's house. Ancestral rivers. Ancestral manipulation. Manipulation ancestrale. Dans la maison de mon père. Dans la maison de ma mère. On est en train de passer. À partir de maintenant, sèche-toi. That evil river. Ancestral manipulation. Everybody is passing through. In my father's house, in my bloodline, in my household, in my family, in my marriage. Dry up now. Dry up. Cesse-toi maintenant.
Riva ancestral. Dans mon lieu de naissance. Dans mon lieu de naissance. Dans la maison de mon père. In my place of birth. Evil river. Ancestral river. Ancestral river. Ancestral river. Flowing in our life. Flowing in my place of birth. Flowing in my father's house. Ancestral river. In this land. That we are being fed with it. We are being fed with it. We are being fed with it. Manipulating our life. That manipulation. Ancestral manipulation. Ancestral manipulation. Dry up. Dry. Dry, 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 dry. Dry, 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 dry. Dry, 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 dry. Dry all by fire. Dry all by fire. Dry all by fire. In the name of Yahusha. In the name of Yahusha. In the name of Yahusha. Thank you, Abaya. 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 Yes. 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 Merci, Abaya. Merci, Abaya. Merci, Elohim. Merci, Elohim. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Yeshua HaMashiach. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Yes, yes, yes. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Yes. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. In the name of Yeshua HaMashiach we pray. Amen. Every evil root. Evil root of my problem. Evil root of my problem that bringing sorrow, sorrow and pain, sorrow, pain and shame, and shame, and shame into my life, into my life, into my marriage, into my ministry, into my calling, into my destiny, into my destiny, into my glory, into my life, into my ministry, into my children. Your time is over. Die! Kill it! Kill it! Kill it! Terminate it by fire. Terminate it. Aha, aha. Aha, aha. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Destroy it, destroy it. Destroy it, destroy it. Destroy it, destroy it. Destroy it, destroy it. Yes, Abaya, yes, Abaya. Yes, Abaya, yes, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Terminate it, terminate it. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Yes. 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 In the name of Yeshua HaMashiach we pray. Ancestral powers with evil foundation. Ancestral powers with evil foundation. Frustrating my life. Bringing frustration. Bringing frustration into my life. Bringing frustration into my life. Into my ministry. Into my calling. Into my children's life. Into my household. Your time is over. Die! Aha, aha. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Ancestral power. Oh, pouvoir ancestral. Pouvoir ancestral. Qui collabore. Qui travaille avec la fondation. Qui a travaillé avec la fondation. Qui amène les frustrations. Qui amène les frustrations. Qui amène la frustration. Qui amène la honte dans ma vie, dans ma famille. Ton temps est terminé. Ton temps est terminé. Qui frustrait ma ministère, mon appel. Ton temps est terminé.
Me. Die by fire. Die by fire. Die by fire. Thank you, Abaya. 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 Thank you, Yeshua HaMashiach. Yes. Yes. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. In the name of Yeshua HaMashiach. Thank you, Abaya. In the name of Yeshua HaMashiach. In the mighty name of Yeshua HaMashiach, we pray. In the mighty name of Yeshua HaMashiach, we pray. Amen. Every evil dedication. Evil dedication. Evil dedication. Working against my destiny. Working against my life. Working against my star. Working against my children. Working against my ministry and my calling. Evil dedication. Evil ordination. Evil ordination. Evil dedication. Your time is over. I command you now. Expire by fire. Expire. Evil dedication. Evil dedication. Aha. Expire. Thank you, Abaya. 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 Merci, Abaya. Merci, le roi des rois. Expire. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. In the name of Yeshua HaMashiach, we pray. Negative words. Negative words pronounced on me on the day of my birth. On the day of my birth. When I was in the womb. When I was in the womb. When I was in the womb. Every negative words that was pronounced upon my life. Upon my life. Upon my life. Upon my children. Upon the day I was born. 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 Negative words that was pronounced. Today, I call the blood of Yahusha. Blood of Yahusha. Blood of Yahusha. Blood of Yahusha. Neutralize it. In the name. Neutralize it. Neutralize it. Priez. Appelle le sang de Yeshua. Invoque le sang de Yeshua. Invoque le sang de Yeshua HaMashiach. Neutralise tout. C'est ta parole négative. Depuis le vent. Le jour de ma naissance, ils sont prononcés. Le jour de ma naissance, les dates de ma naissance, ils sont prononcés. Sang de Yeshua, sang de Yahusha. Neutralise tout cette parole. Neutralise it. Thank you, Abaya. Thank you, Yeshua. Thank you, Abaya. Merci, Abaya. Abaya, thank you. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Yeshua HaMashiach. Thank you, Yeshua HaMashiach. Thank you, Abaya. Thank you, Yeshua HaMashiach. Thank you, Yeshua. In the name of Yeshua HaMashiach, we pray. Every negative from my foundation,
attached to my name. Attached to my name. Negatives. Negatives. There are some people, many of us, the name we bear was drawing from your foundation. Hallelujah. And they carry negative. Il y a plupart de nous, le nom qu'on t'a donné, tes parents t'ont donné, il vient de ta fondation. Et cet nom s'attachait sur le négatif. Il y a la négativité. Il s'attachait à cet nom. Alléluia. Et ils ont dit, c'est ton prénom. And they said, it is your name. Today. Today. In this deliverance. Today. In this deliverance. Abaya. Locate. Locate. Every negativity. Attached to my name. Attached to my name. From my foundation. Même le nom de ma famille. Even my family name. And it's following me everywhere. Il me suit partout. Il me suit partout. Négativité. Négativité. Attache. Sous mon nom. Sur le nom de ma famille. Qui me suit partout. Depuis ma fondation. À partir de maintenant. À partir de maintenant. À partir de maintenant. Sang de Yahusha. Sang de Amashia. Localise. Mon nom. Mon nom. Le nom de ma famille. Localise tout. Abaya. Localise. Cette négativité. Cette négativité. Abaya. Locate. My name. My family name. Locate that negativity that is attached. That is attached to my family. My family name. To my name. Abaya. By your fire. By the blood of Yahusha. Detach it. Separate me from that thing. Detach. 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 Thank you, Abaya. Detach that negativity. Detach. Detach cette négativité. Séparez toi-même dans cette négativité. Separate yourself from that negativity. Aha, aha, aha. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Yeshua HaMashiach. Thank you, Yeshua HaMashiach. Merci, Abaya. Au nom puissant de Yeshua HaMashiach, dans votre prière. Foundational dedication. In my family lineage. Foundational dedication. In my family lineage. Speaking failure. Qui parle de l'échec. Qui parle de l'échec. Sur ma destinée. Speaking failure. Into my destiny. Foundational dedication. Foundational dedication. In my family. Speaking failure. Into my destiny. Into my ministry. Into my marriage. Into my children. Into my household. Your time is over.
fire! Die by fire! Tuez-les par le feu! Dédicace fondationnelle! Dédicace fondationnelle! Dans ma famille, qui parle de chèque, qui parle de la honte, des disgrâces, qui parle de la pauvreté sous moi. Mais par le feu, terminez-les maintenant. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Yes, Abaya, thank you. Papa, thank you. Papa, thank you. Yes, it's happening. It must happen. Yes. Enough is enough. Enough is enough. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Yeshua Mashiach. Thank you, Yahusha. Thank you, Adonai. Merci, Abaya. Merci, Abaya. Priez. Tu dois libérer toi-même. Yes. You must set yourself free by the power of the Holy Spirit. Abaya said, pray, because you know my name. Call me, I will answer you. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. In the name of Yeshua HaMashiach, we pray. Every unconscious evil dedication. Toute dédicace inconnue. Je ne savais pas, j'ai rentré dedans. Dédicace, je ne connais pas, j'ai rentré dedans. Dedication that I don't know, I enter into it. I was deceived. I was deceived. I was deceived. And I enter into it. I never know. J'étais trompé. On m'a trompé. J'ai rentré dedans. Je ne savais pas. Je ne savais pas. Abaya. Par ta miséricorde. Localise. Cette dédicace. Maintenant. Terminez-les. Oh yeah. Terminez that dedication now. Abaya. Unconscious evil dedication. Unconscious, I never know. I was deceived. They say if I do it, everything will be well. I never know. Ils ont dit si je fais ça, tout ça sera bien. Je ne savais pas. Mes parents ne savaient pas. My parents don't know. They were deceived. They enter into it. They dedicate the whole family. They dedicate the whole children. They dedicate the whole family. Terminated by fire. Je ne savais pas. Mes parents ne savaient pas.
On nous a trompés. Oh, il y a pitié. We were deceived. My parents don't know. Nobody knows. They deceive us. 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 Have mercy. Break it. That dedication. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. In the name of Yeshua HaMashiach, we pray. I break every evil soul tie with my parents. I break evil soul tie with my parents. I break evil soul tie with my forefathers. With my forefathers. With my ancestors. I break evil soul tie with my ancestors. I break evil soul tie with anybody with my lineage. In my lineage. In my lineage. I break evil soul tie with any man of God. With any man of God. I break evil soul tie with any relationship. Any relationship I have ever entered in my life. Every evil soul tie with any person and personality. Break! Lose your hold from my life. Libère-moi, libère-moi, libère-moi. Liède maléfique. Liède maléfique. Avec tes parents. Avec tes parents. Liède maléfique. Avec tes parents. Avec tes ancêtres. Avec ton papa. Avec ton maman. Avec ton mamie. Avec ton grand-père. Liède maléfique. Avec n'importe qui. Dans ta lien. Dans ta lien de sang. Dans ta lien de sang. Avec n'importe qui. Que tu as oui la relation avec. Tu as oui la relation avec. Tu as oui la relation avec. N'importe qui. Tu as oui la relation avec qui. Avec. Brise et rompe. Cette liée d'âme. Cette liée d'âme. Dans le rêve. Physique et spirituel. In the dream. Physically and spiritually. Break and rubbish. That evil soul tie. That evil soul tie. Break and rubbish it. Break and rubbish it. Break and rubbish it. Yes! Break it. Break it. Yes, Abaya. Thank you, Abaya. In the name of Yeshua HaMashiach. In the name of Yeshua HaMashiach. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Yeshua HaMashiach. In the name of Yeshua HaMashiach, we pray. Every yoke of evil dedication. Yoke of evil dedication in my life, in my father's house, on my children, in my ministry. Break! Break that yoke. Bring set yoke. Bring set yoke. Aha, aha, aha. Aha, aha, aha. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes. Aha, aha. Thank you, Abaya. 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 Thank you, thank you, thank you. Aha, aha, aha. Thank you, Abaya. Thank you, Yeshua. Bring set yoke. Bring set yoke. Bring set yoke. Break that yoke. Break that yoke. That yoke from dedication, from evil dedication. That yoke from evil foundation. Break it, break it, break it, break it, break it by the power in the word of Yah. Let the hammer of Yah break it. Hammer of Yah, break it. Aha. Le manteau de Yah, brise cette yoke. Merci Abaya. Merci Adonai.
Merci Elohim. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Merci, Abaya. Thank you. Thank you. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. In the name of Yeshua HaMashiach, we pray. In the name of Yeshua HaMashiach, we pray. In the name of Yeshua HaMashiach, we pray. Every custodian, toute personne de quelqu'un qui réclamait que celui qui gère ma famille, personne et personnalité qui gère ma famille avec l'esprit maléfique. Avec l'esprit maléfique. Custodian of my family. Anyone. Listen very well. Anyone. Écoutez bien. N'importe qui. I have them in my family if you don't have it. J'ai des gens comme ça dans ma famille, si tu n'es pas. Aomo prana. Na tono ebende nwuna. Na bande mata akwa. O prana ki, o prana ki mo. I am the opera of my own now. So anything no me, nishi krabu. Thunder fire. Alléluia. Amen. Ils sont dans la famille, ils réclamaient qu'ils sont l'ancien. C'est eux qui invoquent l'esprit, le custodian. Le custodian, ça veut dire celui qui gère. Celui qui contrôle le mauvais esprit de la famille. Celui qui a dû aller dans cette hôtel. Hôtel dans la famille. Mentionner le nom de tout le monde. Il peut dire c'est hôtel de mairie. Il peut dire c'est hôtel des catholiques. Il peut dire tout ça là. C'est le responsable de ta famille. Qu'est-ce qu'il fait là-bas? Mauvaise chose. Alléluia. Et vous invoquez sous l'autel. Il fait le mauvaise chose. Aujourd'hui là, il va les visiter. Amen. That custodian of evil family altar. Custodian of evil family altar. That is saying that the prayer I am praying is destroying what his father have planted in the family. Thunder fire will locate you. Qui a été de dire que ta prière a été de détruire tout ça qu'il a été de que les grands-pères il a planté dans la famille. Amen. Il est en colère contre toi, contre ta prière. Que ta prière, cette église que tu fais, quelle église vous avez détruit tout ça que Dieu a été de faire ici. Il est en colère contre cette église. Mais tu ne sais pas que c'est parce que ta prière a été de détruire tout ça qui est dans la famille. Il a été de faire. C'est pour cela qu'il ne veut pas que tu contrôles là-bas. Alléluia. Amen. You know why he don't want you to control that prayer ministry? You know why he want to pull you out from that ministry? You know why he's angry? You are bringing prayer people, you are bringing them to the family to destroy everything my father placed in the family. Thunder fire you. Next person got loud enough. Alléluia. Amen. Tu as été d'aller amener la prière, faire la prière pour détruire tout ça que mon papa il a planté dans la maison. Ton mère te détruit avec ton papa. Amen. Alléluia. Amen. Ça s'appelle custodian de l'esprit mauvais de la famille. They are called custodian of evil family, evil foundation of the family. Hallelujah. Custodian of evil foundation of the family. They are the one holding it. Using it to attack everybody. They go to grave or their fathers and their forefathers, mentioning people's name. If I don't le tombeau, de leur père, leurs parents et tout, en train de mentionner le nom des gens. Thank you, Abaya. Every custodian of evil foundational
evil foundation of my father's house. Every custodian, dirigeant, every custodian of evil foundation of my father's house. Cette prière, c'est pas quelque chose pour jouer avec. Je vous regardez, vous ne connaissez pas ça que vous allez faire. You don't know. Can you look at you? You don't know the kind of prayer. I don't know the prayer you are praying. Every custodian of evil family foundation of my father's house. Today. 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 I release light of Yah into my father's house. I release light of Yah, accompanied with the thunder. Accompanied with the thunder. Accompanied with the thunder. Smash them to pieces. Smash them. Today is today. Today is today. Today is today. Aujourd'hui, c'est aujourd'hui. Aujourd'hui, c'est aujourd'hui. Aujourd'hui, c'est aujourd'hui. Custodian of evil power, evil foundation of my kindred, of my kindred, of my kindred, of my kindred, of my village, of my community. Hey, hey, hey. Receive thunder fire. Receive it, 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 receive it. Hey, dirigeant. Des fondations magnifiques de la maison de mon père. De mon patriarche, de mon village, de mon communauté, de mon lieu de naissance, de mon lieu de naissance, de mon pays. Reçois le tonnerre de feu. Yes. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Let them be destroyed by thunder by fire. Let them be destroyed by thunder by fire. Soit détruits par le tonnerre de feu. Let them be destroyed, soit détruits. Au nom puissant de Yeshua, au nom puissant de Yeshua. Au nom puissant de Yeshua, au nom puissant de Yeshua, au nom puissant de Yeshua. Merci Abaya. Merci Elohim. Thank you Abaya. À partir de maintenant, Dieu établi. As from now, as from this time, as from today, I establish foundation of Abaya, foundation of Amashia, foundation of Abaya in my father's house, in my father's house, in my place of birth, in my place of birth, in my place of birth, in my community, in my village, in my life, in my marriage, in my home, in the life of my children. I establish foundation of Abaya, of Abaya, of Abaya. I establish foundation of salvation, of salvation, of salvation, of salvation. As from today, I establish foundation of holiness, of holiness, of holiness, of holiness in my family, in my ministry, in my marriage, in my home, upon my children, in my life. I establish it by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. In the name of Yeshua Mashiach.
J'établis la vie de sainteté, la vie de sainteté dans ma vie, dans la vie de mes enfants, dans mon foyer. J'établis la sainteté, j'établis la sainteté. Thank you, Abaya. J'établis le salut dans la vie. Établis. Déclare la parole de Yah. La Bible dit, ça que tu as déclaré, c'est ça qu'il va faire. Declare the word of Yah. The Bible says, what you possess, what you declare is what you possess. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Yeshua HaMashiach. Thank you, Elohim. Thank you, Abaya. Thank you, Yeshua HaMashiach. Thank you, Yeshua HaMashiach. Thank you, HaMashiach. We worship you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Merci. In the name of Yeshua HaMashiach, we pray. Every agent of Satan, every agent of witchcraft, every agent of marine spirit, every agent of Queen of Heaven, agent of Queen of Coast, ministering at any evil altar, ministering at any altar, qui travaillait sous n'importe quel hôtel contre la maison de mon père, contre la maison de mon père, against my father's house, against my family, against my bloodline, against my household. Your time is over. Your time is over. Your time is over. Fall down and die. Yes, yes, judgment. It's time for judgment. It's time of judgment. C'est l'heure de jugement. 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 Abaya. Thank you, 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 Abaya. Merci, Abaya. Merci, Abaya. Thank you. Thank you, Abaya. We worship you, Yah. We worship you, Abaya. Oh, yeah. Thank you, Abaya. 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 In the name of Yeshua HaMashiach, we pray. Amen. Every mark of evil identification placed upon me by evil foundation, by ancestral spirit, by familiar spirit, by water spirit, by Queen of Heaven, evil ancestral mark, evil foundational mark, place upon me, place upon my household, place upon my properties, place upon my properties, place upon my children, place upon my ministry, evil ancestral mark, evil foundational marks, place upon my life today, today, indeed deliverance, indeed deliverance, indeed deliverance. I invoke blood of Yahusha. I invoke blood of Yahusha. I invoke blood of Yahusha. Blood of Yahusha. Blood of Yahusha. Wipe off those marks. Wipe it off, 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 wipe it off from my life, from my family, from my household, witchcraft mark, marine mark, evil identification mark, evil ancestral marks,
Evil demonic marks. Evil foundational marks. Tous les marques ancestral. Marque magnifique ancestral. Marque magnifique fondationnel. Marque magnifique des sorcelleries, Marque de sorcellerie, marque d'esprit des eaux. Marque la reine de cieux. La reine de cieux, la reine de côte. Marque des occultes, Occultic marks upon my life. Lord of Yeshua, Son of Yeshua, efface dans ma maison, dans mon propriété, dans ma voiture, dans la vie de mes enfants. Oh yeah, papa, efface toute cette marque, efface, papa, wipe off those marks, wipe it off, yes! Thank you, Abaya. Dans la vie de mes enfants, dans la vie, efface cette marque de sorcellerie, sur ma vie, consciemment, sur la vie de mes enfants, efface. Amasha, you are Omega, Elohim, you are Alpha, Omega, in my house you are Alpha, in my life you are Omega, in my family you are Alpha, anywhere I go Omega, Amasha you are Alpha, Amasha you are Omega, Abaya you are Alpha, Abaya you are Omega. Anywhere I go, Alpha, anywhere I go. In my prayer you are Papa, Alpha. In my prayer you are oh, in my prayer you are. Oh, in my prayer you are oh, in the battle you are. Oh, in the battle you are oh, Messiah you are. Oh, Amashiach, you are here. Oh, Amashiach, you are. Yes, you are here. Yehosha, you are. Yehosha, you are here. In my family, you are. In my family, you are here. In my movement, you are. In my ministry, you are here. In my ministry, you are. In my marriage, you are here. Yahusha, you are. Yahusha, you are here. Yahusha, you are. Elohim, you are. In the battle, you are. In the battle, you are here. In the battle, you are. In the battle you are here. In the battle you are. In the battle you are here. Amen. Thank you, Abaya. Every ancestral embargo. Every foundational embargo. Ancestral embargo. Foundational embargo, satanic embargo upon my life, be lifted by thunder, by fire. Be lifted, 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 be lifted. In my family, be lifted. In my home, be lifted. In my marriage, be lifted. In my ministry, be lifted, be lifted, be lifted, be lifted. Ancestral embargo, satanic embargo, foundational embargo, marine embargo, occultic embargo, obanje embargo, familiar spirit embargo, evil altar embargo, babalawo embargo, ministry embargo, anywhere they place it, village embargo,
family embargo, whatever embargo they are placed upon your life, upon your family, upon your household, upon your finance, be lifted now. Be lifted by thunder, by fire. Be lifted by the word of Yah. Be lifted by the spirit of Yah. Right now, and it will never repeat again. Cet embargo. Ils sont placés sous ta vie, sous ta famille, sous ta destinée, sous ton mariage, sous tes enfants, sous ta prière. Cet embargo, sois élevé. Maintenant, je commande que cet embargo disparaisse. Cet embargo disparaisse. Embargo, placé sous ta vie. Embargo, placé sous ta finance. Embargo, placé sous ta destinée. Embargo, placé sous ta joie. Embargo, placé sous tes œuvres, toutes tes œuvres. Embargo, placé sous ta prière. Je commande que tout cet embargo soit disparaître maintenant. Let the embargo disappear. Let the embargo disappear by fire. Many of us are suffering from embargo. Plupart de nous en train de souffrir sous embargo. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Let the embargo disappear by fire. Thank you, Abaya. Yes. In the name of Yeshua HaMashiach, we pray. Abaya, I command, as from now, let good things break forth in my life. Let good things run dans ma vie. De bonnes choses commencent maintenant. Rentrer dans ma vie. Abaya, let good things begin to break forth. Break forth into my life. Break forth into my life. Into my family, into my home, into my household, into my ministry, into my calling, the life of my children, my home, my household, into my father's house. Good things, break forth. Good things, break forth in our family, break forth in our home, break forth in my ministry, break forth in my marriage, break forth. Let good things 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 break forth. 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 Let good things break forth. Priez vous, priez. Tu es là pour prier. Pray. God upon you. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. In the name of Yeshua HaMashiach, we pray. Abaya. By your mercy, by the blood of Yeshua HaMashiach, locate any curse placed upon my ancestors, placed upon my bloodline, placed upon my generation, placed upon my family, placed upon me by anybody that have been cheated, that they have cheated, that I cheated, maltreated, caused to death. On a fait mourir
Ma ancestral, ils ont fait la personne mourir. Mes ancêtres ont fait la personne mourir. Moi, même Dieu, fait la personne mourir. Mes parents, ils ont fait la personne mourir. Mes parents ont fait la personne mourir. La malédiction La malédiction placée sur nous placée sur nous à cause de cette affaire. dans cette affaire. Papa, par ta miséricorde et pitié, efface tout. On prie comme on ne connaît pas les choses. Tu es en train de souffrir de tout ça que vous avez fait, les parents s'est fait. Tu as fait quelqu'un pleurer et t'a maudit. Tu ne sais pas que tu es dans le problème. You make somebody to cry, he curse you. You know that you are in trouble. Your parents have killed. Your ancestors killed. They cheated. 419. You are doing 419, doing Yahoo Yahoo. You will pay. Go and seek for Abaya right now. Go and seek for Abaya. Tu es en train de tricher les gens. Tu es en train de voler les gens. Tu es en train de vendre la drogue, faire toutes les mauvaises choses. Tuer les gens. Tuer les gens. Tu ne sais pas que la drogue tue. Tuer les gens en train de voir l'argent. Tu vas payer. Va chercher Abaya maintenant à repentir. Merci Abaya. Thank you, Amashia. Malédiction de toutes ces choses déjà dans la famille. Thank you, Abaya. Merci, Abaya. Thank you, Abaya. Au nom puissant de Yeshua Amashia, we pray. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Evil foundation brings witchcraft and connects us to witchcraft. Fondation magnifique, il attire la sorcellerie et nous connecte à la sorcellerie. Mais la majorité des mauvaises caractères que nous on fait, c'est la sorcellerie. Majority of bad character that we carry, we behave, we throw, they are witchcraft. Thank you, Abaya. Thank you, Yeshua HaMashiach. Thank you. I reverse. Every witchcraft curses upon my life. Every witchcraft curses affecting my joy. Witchcraft curses affecting my life. Witchcraft curses affecting my generation. Witchcraft curses affecting my peace. Witchcraft curses affecting my peace. Witchcraft curses affecting my life. Witchcraft curses affecting my foundation. Witchcraft curses affecting my ministry. As from today, blood of Yeshua HaMashiach, blood of Yeshua HaMashiach, locate it, locate it, neutralize it by the power of the Holy Spirit. In the name of Yeshua HaMashiach. Thank you, Abaya. Thank you, Yeshua HaMashiach. In the name of Yeshua HaMashiach, we pray. Any ancestral bloodshed to verser de sang des ancestral. Soit ils ont tué les animaux, ils ont tué humains, fait n'importe quel sacrifice ils ont fait, ils ont versé le sang. Le sang que mes ancêtres ont versé, qui est en train de m'affecter aujourd'hui. Le sang que mes ancêtres, mes parents, moi-même, j'ai versé. Il peut être le sang des animaux, il peut être le sang des humains. Il m'affecte aujourd'hui, affecte mes enfants,
affect my generation. Abaya. Par ta miséricorde. Relâche. Le sang de Yeshua HaMashiach. Efface tout. Efface tout. Abaya. Every bloodshed my ancestors have done. Priez, fais ta prière, pas m'attendre. Il va vous aider, vous allez aller au siège, là qu'on fait la délivrance. Tu vas savoir comment on fait la délivrance. Attends-moi bien. De prier ta prière. Je t'ai déjà dit ça. J'ai déjà dit ça en français. Je dois maintenant dire les anglais. Si je n'ai pas dit ça, si je dis seulement l'anglais, je ne vais pas comprendre. C'est pour ça que je t'ai expliqué ça en français. Que tu continues de faire ta prière. The bloodshed that my fathers, my ancestors did, whether it's animal bloodshed, whether it's human bloodshed, or I myself have participated or did by myself, that's affecting me today and affecting my children. Papa, I ask your mercy. I ask your mercy. Let the blood of Yeshua cleanse me from this bloodshed. Deliver me from this bloodshed. Have mercy upon me from this bloodshed. In the name of Yeshua HaMashiach. In the name of Yeshua HaMashiach. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. In the name of Yeshua HaMashiach, we pray. Amen. In the name of Yeshua HaMashiach, we pray. Amen. Thank you, Abaya. Thank you, Abaya. Amen. I lose my hands. I lose my hands. I lose my feet. I lose my feet. I lose my head. I lose my head. I lose my senses. I lose my senses. My intelligence. My wisdom. My knowledge. From witchcraft bewitchment. Des avertissements de sorcellerie.